One small boy pikin e don die for that side wey dem dey call am say Pete Banjun, na for West Region. Na so so for palava for rain wey e fall for that side. Tori for this afternoon, we go tell wuna as wey people dem wey dem dey shidon for corner road wey e dey go for field for Rumdaja, dem don chakara all their house dem. Na for sika say palava for ndamba for 2019, gomna delegate for Garoua e wan clean the whole town. As wey we dey talk so, gendarme people dem too for inside Douala here, dem don do fine work, dem don catch plenty thief people dem. Na 419, na one wey dem dey enter for inside house for thief for people their house, na even one dem wey dey thief na hee-haw people dem. All that one dem na im wey the people dem for gendarme dey show am for population yesterday. This afternoon we go turn back too for wetin wey newspaper dem dem don talk am for outside. We go enter for The Guardian Post, The Post Weekender, Nouvelle Expression, Cameroon Tribune, Mutation, all dem dem get their own tori wey dem get for talk am this afternoon. Big Pa talk, e dey talk for we say Nyamangoro e dey lie for turn turn with e bag. Na for sika say e no want any problem for palava for land. I say Nyamangoro e dey turn turn with e bag for sika say e no want problem for palava for land. Na adjudant chef Saboke Savom for that side for gendarme brigade for Ntarikon, na yi send we Big Pa talk for this afternoon. Me, I dey come back small time. Good afternoon, happy weekend for all wuna, and people dem wey dem dey go for legendary hospitality town, na for wuna for enter fine for dey for sika Race for Hope wey e go happen for dey tomorrow. But now so make we talk tori wey e concern we plenty. We take wuna go for that side for Pete Banjun, na for Kunki subdivision or division side wey we dey go dey, wey e dey wey na palava for rain. Country people dem, that woman wey dey see am so na yi small pikin that wey dem dey call am say Steve. For sika heavy rain wey e fall for that side, water wey e be dey waka for road, e loss road, e come broke enter for inside this woman e house. One time water e enter na for side wey this pikin e be dey shidon. This pikin be dey sleep for inside. Na so too the water enter, broke wall, e carry that pikin, kill am for inside that side so for Pete Banjun. Na so wuna dey see am so. Na so we sef sef with tori people dem land for that side, dey take see am. Madam the divisional officer sef sef e land for dey, Madam Antoinette, e talk say way wey people dem dey take build house na the one wey e dey worry people dem plenty, for sika say some of dem no dey even respect commandia for how for build house. Buy cement wey e fine for use am build your house, build your house for place wey you sabi say water e no go ever worry. But according to dem, dem no wan hear that one. Na for sika why that wey now so dem dey cry. Small pikin wey dem dey call yi say Steve, small fine boy na him that. E so so dey na for primary school. E don go yi, I say wetin? E don die for sika palava for rain wey e fall for that side. People dem now dem dey make cry die. Sabi say na so so for that side so for Mbouda, West Region, wey first rain for that side e cause plenty confusion. And na so the first rain cause confusion, na so too for inside the same that side for Mbouda or for Pete Banjun, small pikin too e don die for sika water rain wey e run enter for inside man e house. E broke wall for house, e meet up pikin wey dey sleep on top bed, e chakara the house. So country people dem, big cry die for that side so for Pete Banjun. We go take wuna go for side wey dem dey call am say Garoua, Room Daja. Population dem dey cry na with their eye. I say Room Daja, population dem dey cry na with their eye. Wetin e happen for dey, country people dem? Wetin e happen for dey? Na people dem wey dey so dem dey shidon for corner road wey you dey go for big field for Garoua side dey. Sabi say big field for Garoua side dey, dem go dey knack ndamba for dey for 2019 for palava man ndamba. Yes, dem go dey knack ndamba for dey for palava man ndamba. Na for sika why that wey country people dem, dem be don give the people dem time say make dem comot for dey. Dem no be wan comot. Na im wey Garoua council people dem comot for outside with caterpillar, police people dem for outside, gomna delegate, SDO, all dem be dey for outside for see as wey dem di chakara this place. I say all the one dem so na palava for ndamba for 2019. Dem want am say make that road wey e di go for Rumdaja field for Garoua dey, make e open so that all train dem wey dem di come, dem fit see road as wey road e open. So now so that people dem di cry plenty. Dem say dem no sabi side wey dem go go shidon again after wey dem come chakara their house dem. Caterpillar comot, move all their house dem. People dem di struggle na for carry their zinc, but wusai dem go carry that zinc go keep am? Na the big big question that. Even as wey dem di cry, dem no fit cry reach for any side for seka say according to city council for Garoua, dem be don talk for dem plenty plenty moon wey e don pass, say make dem try for check as wey dem di comot for that place, for seka say small time dem go come chakara the place. And for true for true, city council e don do thing wey e talk am, e don chakara dem. Now so na for dem for start cry, but dem get for cry find place wey dem get for shidon. For now so dem no get another way for do. Dem say ndamba dey come for 2019. For seka ndamba, people dem for country dem get for hear bad, dem get for suffer small, as wey caterpillar e di so so work for that side, e di so so work for say make place e clean. Dem no want am say Boko Haram e go hide for some side, then e di wait some motor wey dey come one time. So caterpillar e di do e work for side for Garoua. Dem say Rumdaja road, we must to open. All man wey dey pass, e must to see another faraway place. So all that people dem wey dem be di shidon for that side so for Rumdaja, now so na for dem for find different place for shidon, as wey all their house dem caterpillar e don chakara. And sabi say police people dem, if dem no for dey dey, I sabi say things dem for bad. I say things dem for bad. Now wey dem no get house, na for palava for shidon, wetin wey gomna e go do for inside this palava? We go come for inside Douala here, country people dem, palava thief people dem. First group for thief people dem wey wuna go see am, the one dem na one wey dem di knack man stick fine fine. I say dem di knack man stick fine fine. The one dem sabi for make fake land certificate. I say the one dem, dem sabi for make na fake land certificate, and when dem make you fake land certificate, na so too dem sell am for people dem, people dey take am. So after investigate wey e dey so, Lieutenant Colonel Wundi Emane, all dem, dem don dey make investigate for on top the people dem. Last last, dem come catch dem say for true for true, na people dem wey dem dey make fake land certificate. Yes, fake land certificate. Dem fit, you go meet up dem so, dem get sense for do am. But one of dem e dey talk say na fat lie, say dem no dey ever do am, say dem be people dem wey dem dey make photocopy for that side for Bonanjo, say dem only come catch dem for go make investigate. Investigate e come turn na say wetin, dem be thief people dem. So last last, Kamamburu people dem or gendarme people dem for Bonanjo, dem don put dem for ngata. Dem talk say dem dey make na only fake land certificate, sell am for people dem for outside. Na so too people dem too dem dey come buy. Na im that, na the fake land certificate dem that. You see am, no? Dem sabi for do the thing fine fine. All thing for dey, according to gendarme people dem, also na fake. I say also na fake. You dey see am, no? Dem sabi the work fine fine. Dem sabi the work fine. Sotey any man wey say e see the thing, you no go believe sef say na fake. Na 419 people dem. Na one wey dem dey knack stick man fine. Dem knack you stick, you lost sense, you forget. Wuna enter for motor, make dem carry wuna go for different side. Yes, wuna enter for wuna motor, make we take wuna go different side. Now so another set for thief people dem. Na one dem wey dem be attack hihon couple for inside Douala here, for side wey dem dey call am say Carrefour Dalip. Yes, na for there wey dem attack some hihon couple. Dem dey call the hihon people dem say Shen Yanzin. Yes, na the name that there for the couple, Shen Yanzin. Mr. and Mrs. Shen Yanzin, na the name that. Number 15 day for November moon for 2017, around that kind of 11:45 for night, na im wey the people dem meet up hihon people dem for that side for Carrefour Dalip. Dem wan finish with dem. On top that one, country people dem, dem talk say dem thief 16 million. You dey see that e shake a shoot, no? E shake a shoot, you make any mistake, dem finish with you. See the one sef. The one so with the big mop. You dey see that one with big mop? That one so if bullet comot for there, na just for finish you, no? Na for finish you one time. Na another set dem this, dem dey attack na some hee-haw man. I say dey thief 16 million from that man. Dey take other thing dem, even get their telephone dem and even motor, other small small thing dem wey dey thief am. And the people their name, all dem so, make I give wuna name small small. One e name na Melen Ekoka. E AKA name na Muna Sawa. Yes, na yi wey e dey so e thief iPhone 4 for that hee-haw people dem. Another one e name na Yonkam Gasa Jean Aminu alias Transporter. Hey, another one e name na Kwendem Jean Pierre Aruna and another one Le Tigre, Tiger. Oh boy, Tiger. So na dem that. Na the gun dem that wey dey take attack that hee-haw couple wey dem dey call am say Shen Yinjing. So Kamamburu gendarme people dem now so dem get for dey continue for make their investigate whether their new house e go be na for New Bell or their new house e go so so remain for gendarme place for Bonanjo. Ambassador e no sabi, dey na for top tori as wey e come meet up yi. So make wuna chop that one with wuna eye. Another set for thief people dem, e be dey na big day for gendarmerie place. I say e be dey na big day. The one dem, oh boy, the one dem sabi for thief na for inside quarter, Cité des Palmiers side and other place dem for Bonaberi dem. Dem get na PhD. Na dem three dem that, no? Dem get na PhD for thief. I say PhD for thief. Dem get their name Jawel Pierre Jocelyn alias Kaluji. You get Tianu Jires alias Chinois, e mean alias Chinese man. Then you get another person wey e name na Yanga Esther Malino, na how dey call am, wey e dey so all dem, dem don dey join hand dey worry people dem for inside their house dem. Dem be dey thief so with Kamamburu their clothes dem, eh? Na dem that. You dey see Kamamburu dem clothes dem, no? Wey dem be dey thief with am. All thing wey Kamamburu get am, dem get am. Then on top that one, dem add that strong grass. Dem add banga for there. When dem smoke am so high, dem meet up you, dem no dey even hear one. You talk, dem dey finish with you one time. Na dem that. Na wetin dem that dem be dey use am thief for outside. So Kamamburu people dem for that side, so for gendarme people dem for Legion office for Douala here, na dem comot all the people dem. E be dey na big day for gendarme people dem. After investigate, investigate, na yi wey dem take comot all the people dem so for outside for tell we say for true, for true, we gendarme for inside we country, e no dey sleep. Na so too we dey take style, we talk say all the work na thanks for Abina Ahanda wey e sef sef e be dey look all the thing wey the other colonel dem dey shidon for back, dey dey work small small. So na for tell dem congratulate dem, for talk for gendarme people dem for that side for Bonanjo say congratulate. I sabi say wuna dey, wuna plenty. All corner wey gendarme dey dey, dey dey do correct work for say make we dey fine. Now so we go go for that side for Dschang. For Dschang side, na for talk say the new dean for faculty for medicine, dem don put yi for chair. Na university for Dschang we don enter so, yes, university for Dschang. New dean for faculty for medicine, dem dey call yi say Professor Chukam Simeon. Dem don put yi for chair. And na the rector sef sef for university for Dschang, wey dem dey call yi say Roger Nanfoko Safak, na yi put yi for chair. And the same day wey dem be dey put this new dean for faculty for medicine for chair for university for Dschang, na the same day wey university work people dem, dem decide say make dem give some small thing, say make dem give some small Happy New Year for big man for inside university for Dschang. Sabi say this university, their faculty for medicine, na the first one that dem get am, and e never over tey wey Nkunkuma sef sef e sign book say make dem open faculty for medicine for inside university for Dschang. And the first man for dey wey go shidon for that chair like dean, dem dey call yi say Professor Chukwem Simeon. Yes, na yi be the name wey dem put am for chair, and e be dey na big day too for talk Happy New Year for Oga Rector, Professor Roger Namfoso Chafak for University for Dschang. Last story for this afternoon na for Douala side here. Make we take wuna go for Bonaberi side dem. Douala 4, work people dem sef sef, dem don comot for outside. Work people dem for that side for Douala 4, dem sef sef dem comot for outside for talk say Happy New Year for their mayor. Sabi say mayor na yi dey look out that side so for Bonaberi. Na for seka why that wey all work people dem inside Douala 4. Dem talk say make dem try for see how wey dem go talk Happy New Year for Mr. Mayor for that side so for Douala 4. Sabi say Douala 4 e cover big big place, Bonaberi side, na all dem so dem dey look out am. So all work people dem, dem be shidon for inside for talk say Happy New Year, Papa Mayor. And Mayor sef sef e take style, e talk for e work people dem say thank you, and e promise for dem say wetin go happen, new year, new fashion. All people dem wey dem no dey work fine, make dem sabi say work e must to be as wey e be don get for be since. And if you dey work fine, na so too Mayor e go give you congratulate for the fine work. After, all work people dem take time salute Mayor. Yes, give small kiss, Oga Mayor. Dem start salute small small, Happy New Year, Pa Mayor. Take small thing, take small thing, give small kiss again, wahala. All thing, all thing, give small one. Yes, give small kiss, give small kiss before you take that cadeau. Ah, you no give am so. Na so dem take give am. Wahala, wahala. Small one, small one, small one. E correct so. Wake up, wake up. Wuna dey talk, wake up now, Pa Mayor. Wahala. Over small. So na so the thing pass, eh? Na so the thing pass for that side so for Douala 4.